efectivamente, comprobamos como las carreteras. En estos dos Cataluña las situaciones que las casas cerradas a cal y canto y nadie. En la precaución también con el ¡Me cago! llegamos a un tercer pueblo y por eso una tienda abierta. Oye, bueno, poca venta, ¿no? Poquísima, hace un frío y además... ¡Me cago! Mario. Mierda, eso no lo grabé, tío. Se comió la puta puerta. Ven aquí, que no se ve.